بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بسم الله. قوله سبحانه وتعالى: وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. Kabi na kawan natu' in ini pamintu sin Nabi Muhammad kātu'niyu, in ba'gu kitaniyu magsalam, mangayu' kitaniyu pa Allah sa iligtas kitaniyu ha upat. فإذا تشهد أحدكم فليستعذ بأربع. Apabila laung sin Rasulullah ka, duun na kamu sa shahada, tashahhud akhir. Amu ini أشهد أن لا إله إلا الله sa akhir. In hukuman sin yan, lamud sa manga wajib. Wajib o manga rukun. In tashahhud awal, na lamud yan sa manga sunnat makusug atawa wajib. Magbida in tashahhud awal iban tashahhud akhir. Ya. In tashahhud awal, apabila kalupahan, makaya sin sujudu sahwi. Sumujudu sahwi lang. Ayaw na kaw, pamana nakatindug kaw automatic. Sa' way na kaw nakapagtashahhud awal, na diritsu na kaw, ayaw na kaw magbalik, makaya sin sujudu sahwi. Malaingkan in makabin mu in tashahhud akhir, amu ini last. Na subay balikan mu. Di' makaya sin sujudu sahwi. Subay balikan. Bali, nakapamin sin Nabi Muhammad in apabila duun na sa tashahhud akhir. Na, ayaw kitaniyu sumalam. Yasa tabiya' na makapagdu'a kitaniyu hari iligtas kitaniyu sin Allah ha upat ka parkala'. In meaning niya, ini na manga du'a makusug pasal ha lawm sin sambahayang pa. Katan-katan du'a ha lawm sin sambahayang makusug. Di' umatu sa du'a ha ulihan sin sambahayang. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam. Di' umatu iyan na du'a, dayn sa du'a ha lawm sin sambahayang. Ya. Unu in ini pamin sin Nabi Muhammad subay idu'a natu' ha, before kitaniyu magsalam. Mangayu' kitaniyu pa Allah sa iligtas kitaniyu sin Allah sa siksa' sin naraka. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم. Naraka. Biya' da isab naka-lecture ku kaniyu kabii. Katan masipit sa babaw sin dunya ginis-ginisan. Basta in ulihan niya, surga', ni'mat. Ni'mat yadtu masipit. Katan na isab parasahan ha babaw sin dunya, ginis-ginisan na parasahan. Malaingkan in ulihan niya naraka, in katan ni'mat yadtu, mulka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulka. Ya. Pasal in basis ha parasahan ha adlaw kiyamat. Yan in shortcut niya, bukun in basis sin dunya. Masannyang sa dunya, mataud sin, mataud degree. Malaingkan in ulihan niya, naraka ibagsak mu, kiyamulkaan ka sin Allah. Kiyamulkaan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, in basis sa parasahan, adlaw kiyamat, bukun dunya. Bukun dunya. Mayta' yadtu tuwan? Pasal in dunya, maskin unu in parasahan mu duun, magdiin. Magdiin. Allahu Akbar, ha? In sipit sin dunya na isab, maskin unu in sipit niya, magdiin. Bukun biya' adlaw qiyamah, apabila ha lawm sin sipit kaw forever. خالدين فيها forever. Forever kaw diyangdang. Forever kaw nagkarukaan. Wala'. In dunya magkarukaan kaw hangkabulan, sunud bulan, masannyang na isab kaw. Bukun pirma. Apabila na isab parasahan, na wayruun umadtu ha surga' pasal خالدين فيها forever. Hangkan na in basis, tumtuma niyu tuud. In basis ha parasahan, adlaw qiyamah. Adlaw qiyamah. In basis ha sipit, adlaw qiyamah. Bukun dunya. Tumtuma niyu, ha? Hangkan yadtu, ini pamin sin Nabi Muhammad, in kada isa katu'taniyu, before kitaniyu magsalam, pag-a'udhu billah kamu laung sin Nabi Muhammad ha naraka. أعوذ بالله من عذاب جهنم. Yan na. Ha unahan sin pagsalam mu yan. Ika number two laung sin Rasulullah, pangayu' kamu kāku' sa maligtas kamu. أعوذ بالله من فتنة المحيا والممات. Ya Allah, iligtas mu kami sa rumagpak kāmu' in pitna ha yari pa kami sa dunya. Unu in pitna sa dunya, laung sin manga ulama duwa. Alta' iban pamilya. إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Laung sin Allah. Laung sin manga ulama, amuna yan in pitna sa buhi' kaw. Apabila rumagpak kaymu in sīn iban pamilya. Anak, usug iban babai, kaw di' mu kugdanan, pitna kaymu yan. Alta' mataud, di' mu kugdanan, pitna. Nanganak kaw sa tulu, nanganak kaw sa upat, pitna sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu yan. Dakula' pitna, hangkan manga tuwan, way na ini pangandu' sin Allah katu'taniyu umbul satu, ya sa tabi' na pamilya. Pamilya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Apabila di' kumugdan in pagdā mu sa pamilya mu, ready na kaw sa isambung mu pa Allah sa adlaw qiyamah. Apabila asubuhun ka sin Allah, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Katan kamu laung sin Allah na awn ini pangandul ku kaniyu. Apabila laung sin Allah kamari na kamu kāku', kustyunun ta kamu sin ini pangandul ku kaniyu yan. Unu in first a pangandul sin Allah katu'taniyu? Pamilya, asawa mu iban anak mu. Apabila in anak mu kari magsambahayang, seksi, ready na kaw. Maski naglima waktu kaw, ready kaw. Unu ini sambung mu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dihilan ta kaw anak, dihilan ta kaw anak usug iban babai. Iyunu mu? Laung mu, matugas man in uni, ya Allah, matugas in uni. Di', laung sin, di', di', di'. Wala' kaw nagkaagad sa advice ku, hangkan na timugas in uni, laung sin Allah. Na mamanus katu'taniyu ha lawm masjid, way na tabiya' niya. Wala' niya na-drive in anak niya sa marayaw, wala'. Tuwan, maski nag-itum pa in tuktuk mu, ready na kaw sa i-question sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. I-question. Amuna yan in fitnatil mahya. Pitna ha buhi' pa kaw. Di' mu ka-drive in sīn, iban pamilya mu, na laung sin Allah, critical in life mu sa adlaw qiyamah. Critical. Allahu Akbar. Ha? I-question. وقفوهم إنهم مسؤولون. Para pa laung sin Allah, para pa. Allahu Akbar. Apabila sumud na kitaniyu sa surga', para pa laung. Para pa. Mayta' yadtu? I-question ku pa laung sin Allah kanila in asawa nila, iban anak nila, iban alta'. Allahu Akbar. Yadtu katan i-record pa Allah. Nakakawa' kaw sa milyon, dayn hawnu? Hawnu mu giyamat? Kiyapaguwaan mu jakat? Ready na kaw tuwan. Ready na kaw. Hangkan na, in labi marayaw ha dunya, pasal mabanus katu'taniyu in babai sa sina sarang-sarang lang. Sarang-sarang lang. Tamang-tama lang. Pasal kada kung makakawa' sa sin, na asubuha in sarili mu. Kaya mu in isambungan in Allah, i-question kaymu, kiyaw, dayn hawnu mu kiyaw. Hawnu mu kiyamit. Ya. ومن فتنة الممات. Pangayu' kamu kāku' laung sin Allah sa iligtas na kamu sa, iligtas ta kamu sa pitna. Arumatung dayn sa sūng pa kamu matay. Allahu Akbar. Pitna na isab ini bayta' sin Allah dumatung kātu'niyu sūng kitaniyu matay. Sakratal maut. Pitna in dumatung kaymu in malaikat. Pasal naka-lecture ku, dumagpus sa dagpus niya original. Allahu Akbar. Pitna sa pakuburan. من ربك؟ ما دينك؟ من نبيك؟ Pitna yan. Pitna yan, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Na ayaw kamu mag-unu, maluhi ra sa sambungan. من ربك؟ I-recite ku hadja in ربي الله. Sisiyu'. Tuwan, bukun bihaun. Duun ha lawm sin pakuburan amu tigidlum, way iban mu. من ربك؟ Na mika way ka nakahati sa Allah. Na laung mu in Tuhan ku Duterte. Wala, nalawa' aku sa Pasing. Allahu Akbar. Pasal way mu ingat. من نبيك؟ Hisiyu in nabi mu? Na mika nagbida' kaw, way kaw miyagad ha Nabi Muhammad, laung mu in nabi ku laung niya si Imam. Di' ka makasambung. In pagsambung sa pakuburan, nakakoneksyon sa amu ini paglabi mu, atawa pag-priority mu, pag-ingat mu pa Allah, pag-ingat mu pa Nabi niya, pag-ingat mu pa agama niya, makasambung ka sa pakuburan. Okay, mika wala', di' ka makasambung. Di' ka makasambung. Ya, hangkan yadtu, pangayu' kamu kāku' laung sin Allah before kamu sumalam. Sa iligtas ta kamu sa pitna sin kamatayan, amu ini duun na kamu sa matay na kamu. Allahu Akbar. Last laung sin Nabi Muhammad. Pangayu' kamu tuud pa Allah, sa iligtas kamu sin Allah sa pitna ti Dajjal. Dajjal. Pitna si Dajjal. Laung sin manga ulama, in Dajjal yan, ulama. Allahu Akbar. Ulama, magkaagad kitaniyu ka ulama, pangatud natu' ikhlas. Malaingkan dahug kitaniyu ha naraka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hisiyu in di' mahis duun? Hisiyu in di' mahis? Allahu Akbar. Mismu ulama in manglaung, mangdaa sa pag-agama karupangan. Amu in Dajjal. Kaya, pasal si Dajjal yaun, in pagdatung niya pa dunya, in papil niya ulama. Apabila makawa' niya na in manga tau ka, mataud in magad kaniya, ampa siya mag-declare sa siya na in Allah. Ubus manga subu kitaniyu, apabila ikaw in Allah, aturun natu', biya' ini kusug mu, na laung niya unu in kabayaan mu, na laung niya mabaya' aku magkamayaman, na laung niya, billion kaymu. Allahu Akbar. Ha? Kasi di' mahis. Laung sin manga teenager, manga kasubulan, umika bunnal Tuhan kaw, na in babai Tuhan, kay in labang ku, irihil mu kāku'. Laung niya, kawa', kawa'. Allahu Akbar. Makawa' mu katan, irihil niya kaymu. Sambil maas mu miyatay na pilang gatus tahun. Laung mu kabayaan ku matud, na laung niya madtu kita pa kuburan niya, kapagwaun ta ina' mu, ama' mu yan. Kaya niya manga tu, yan laung niya fitnat Masihid Dajjal. Hangkan na in magmuhut-muhut kitaniyu magduwaa, اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Upat ka parkala' in inipamin sin Nabi Muhammad, before kitaniyu magsalam, kailangan magduwaa kitaniyu pa Allah sa maligtas kitaniyu duun. In meaning niya, di' biyadtu sin Nabi Muhammad, bukun critical. Aturan na mamu biyaw na. In kamatauran sin di' magsambahayang, o bukun sabab sa alta', sabab sa pamilya niya. Fitnatil mahya. In kamatauran na magkangya maas, pasal sin anak niya. Makaputing na in maas, pasal sin anak niya. Makahinang na in maas sa maasiyat, pasal sin anak niya. Kaya, hangkan yadtu na, kaya mu kan history kani Musa iban si Haidar. Amu ini pikul hi Haidar in bata'-bata'. Miyatay. Laung hi Musa, mayta' yan, piyatay mu in bata'-bata', wayruun sala niya. Unu in sa history, laung ni Musa, paglaggu' niya, mara na in maas niya sa karupangan. Na mara pa laung niya patayun na daan. Allahu Akbar. Hangkan yadtu pikul niya. Yan tu, upat yan tu. Bali manga tuwan. Yari kitaniyu sa ayat. Kabi na kawan natu', in way na parasahan a manusiya' ha babaw sin dunya. Ya sa tabiya' na magad sa propeta. Magad sa Nabi Muhammad sa pag-agama. Amuna yan in parasahan ha babaw sin dunya a manusiya', amu ini nag-agama, miyamagad sa aturan sin pag-agama sin Nabi Muhammad. Apabila nag-agama, wala' miyagad sa aturan sin pag-agama sin Nabi Muhammad, amuna yan in manusiya', hangi'-ngi' a manusiya', di' magpak in kangi' niya manusiya'. Unu in dalil natu'? Sa Suratul Jumhur, قوله سبحانه وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم، قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. In dimagpak laung sin Allah in kalugian niya manusiya', manusiya' a nalugi in baran niya iban pamilya niya sa adlaw kiyamat. Imina way kimugdan in pag-agama. Ya, yadtu in dalil natu'. Bali, bihaun na isab ini. وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض. Apabila laung sin Allah, kari kamu magkahagad sa Nabi Muhammad ka, sumulang kamu. وإن تكفروا. Imin sin تكفروا duun, apabila laung niya di' kamu magkahagad sa pag-agama sin Nabi Muhammad. Kumawa' kamu sa pikilan niyu pag-agama. Sumulang kamu sa pag-agama sin Nabi Muhammad. Na apabila sumulang kamu pa Nabi Muhammad, na biya' da isab laung sin Allah, aku in siyulang niyu. Biya' di' parkala' niya. Kaya, apabila di' mu kabayaan in Nabi Muhammad, na biya' da isab di' mu kabayaan in Allah. Biya' di' kahantang niya. Apabila nagkapir kaw kay Muhammad, nagkapir da isab kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, bali manga tuwan, kawaun natu' ha hangkaray in manga ragpus sin matawag kitaniyu kapir. Pasal in matawag a kapir, in kapir ini a piyag-iyan na duwa kas klase. Awn kapir, a way pa kaw nakaguwa' sa Islam. Awn isab kapir, a nalawa' na kaw sa Islam. Kaya, unu yan? In mahinang natu' ha babaw sin dunya, a nakaguwa' na kitaniyu ha daira sin Islam, wala' na kitaniyu, bukun na kitaniyu Muslim, pabila hambuuk dayn sa lima. Hambuuk dayn sa lima. Di ba? Apabila mahinang mu in hambuuk dayn sa lima yan, maskin nagpuasa pa kaw, nagsambahayang kaw, naghajj kaw, nakaguwa' kaw sa Islam. Bukun kaw Muslim. Kaya, one. Tumtumun natu', critical tuud yan. Nagsasambahayang kita, puting san. Malaingkan, nag-iyan puting, malaingkan sumud na sa masjid. In yadtu, bukun da Muslim. Tumtumun itu. Kaya, apabila makapahimuting mu in hangutud a ayat, hangutud a bichara sin Nabi Muhammad, laung mu puting san. Kaya, puting san in niya na bichara. Asal a bichara sin Nabi Muhammad, hati niya original. Pasal in bichara sin Nabi Muhammad, awn puting, piyaghinang-hinang, awn original. Ugaid apabila maiyan mu in bichara sin Nabi original, unu in manga original yadtu? Maya siyu in magjamaa, nadakula' in pahala niya. Alah, puting sa niya. Pwede na magsambahayang mag-isa duun niya bay. Nagpahimuting kaw sa agama. Ya, na apabila biya' yadtu in mabichara mu, na maskin magsambahayang pa kaw, sumuhud kaw magpuasa, magkapir kaw. Kapir. Unu in dalil natu'? Dungugan in bichara sin Allah, duun natu' kabakan sa Surat Ankabut 68, sa Surat Ankabut. In manusiya' magpahimuting sa agama Islam, maniyu-tiyu sa agama Islam, whereas laung niya, nakananam sa naraka', mari bukun da san bunnal, puting yan in manga bichara. Kapir, nakaguwa' sa Islam. Maskin nagsahada kaw, ay, kapir kaw, nakaguwa' kaw sa Islam. Okay. Di' magpaida kaymu in la ilaha illallah, bang magpahimuting kaw sa agama. Di' magpaida. Hati niya, biya' kahantang ubat, di' mag-epekto, di', di', di'. Maski nagdara kaw sa paswi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kan, piyahimuting mu in hukuman sin agama Islam. Kaya, Allahu Akbar. Unu in manga sample? Kamataud biya' na manga, labi na sa manga politician. Laung sin Rasulullah, di' na dumayaw in kawman, in magnakura' kaniya babai. Hadis sahih. Di' na dumayaw in pamilya atawa bay atawa kawman in magnakura' kaniya babai. Di', di'. Ubus, mamung, puting hadis yan. Mayta' di' dumayaw in manga babai, awn da isab babai bright. Di', di'. Di' pwede, pasal, di' pwede pahimutingun mu in hambuuk hadis sin Nabi mu, pasal makaguwa' kaw sa Islam. Ya, nakawa' natu'. Na ini yan, mataud in magpahimuting siya na hadis. Na, ada. Kailangan in laung sin babai, kaya ng lalaki, kaya rin ng babae. Di', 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 di'. Bukun biya' di' parkala'. Allahu Akbar. Ha? Unu in dalil natu' sa apabila makapagpahimuting kaw sa agama Islam, nakaguwa' na kaw sa daira sin Islam, bukun na kaw Muslim. Dungugan niyu, Bismillahirrahmanirrahim. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Dimagpak laung sin Allah, way na manusiya' dimagpak in kangi niya. Ya sa tabiya' manusiya' di ha babaw sin dunya, magpahimuting. افترى على الله كذبا. Magpahimuting ha agama sin Allah. Allahu Akbar. أو كذب بالحق. Atawa pahimutingun niya in amu in bichara sin Qur'an. Ay, bukun san bunnal yan ma. Dungug kamu hadja, ayaw kamu magkahagad pasal bukun san bunnal yan. Kaya, أليس في جهنم مثوى للكافرين. Mismu laung na mayta'. In katan niya laung sin Allah, nagpahimuting sa agama Islam. Yadtu, pasurun ku sa naraka, pasal laung sin Allah, lamud na sila sa kapir. Qur'an. Qur'an. Hangkan na, di' kitaniyu mag-us-us sa magbichara sa may, bukun san bunnal yan. Di', relax muna. I-verify natu' muna. Number two, ka way kuwan natu'. كفر الإباء والاستكبار. Kapir at-takabbur. Ini kapir at-takabbur. Nagkaagad kaw. Malaingkan, di' ku na laung niya. Wala sa lumabi laung niya sa kamaasan. Nagdurungug kaw ha hukuman sin agama Islam, bayta' sin Nabi Muhammad, bayta' sin Rasul, malaingkan gumuwa' sa simud mi, okay ra isab yan. Malaingkan di' umatu sa kamaasan. In tawag duun, kufrul iba. Kufrul iba. Apabila awn pa ha lawm sin pangatayan mu alumabi in dayaw niya sa hukuman sin Allah, matawag na kaw kapir. Hangkan na critical tuud da. ha manga kaanakan natu' in nagpag-iskulan niya English. Abogado, abogada, advisan. Di' pwede mamung. Sa' di' umatu in sariya sin agama Islam sa sariya sin Pilipinas. Maski nagsambahayang kaw, kapir kaw. Kapir. Apabila palabawan mu pa in sariya sin Allah, sariya sin agama Islam, sa sariya dugaing, in tawag kaymu tuwan, ha, na kufrul iba'i wal istikbar. Kapir kaw, nakaguwa kaw sa Islam, maskin maghaj pa kaw kada tahun. Kapir. Ya. Kritikal ah. Kailangan pasal in kabayaan sin Allah, way lumabi sa hukuman niya. Number one, umbul sa atu. Okay? Unu in dalil natu'? Sa makanaraka yadtu nakaguwa sa Islam. Dungugan in bichara sin Allah sa Surat Baqarah 34. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر. Si Iblis, kaingatan niya in Allah, kaniya Allah taga power. Kaingatan in Allah, siya in tagmilik. Malaingkan pasal sin, way niya tiyayma' in daakan sin Allah sa sumujud kani Adam. Nahinang na siya kapir. أبى واستكبر. Hati niya, way siya timayma' sabab siya naglaggu' sa baran niya. Mayta' sumujud aku kani Adam? Aku laung niya in marayaw kani Adam. Oh, أبى واستكبر. Way siya nakaingat, in nagdaakan niya, tagdapu sa dunya, tagdapu kanila. Kaya, وكان من الكافرين. Ha? Bichara sin, وكان من الكافرين. Si Iblis, way simujud, lamud na siya sa manga kapir. Kapir. Three. Amu na ini pinaka-critical, three na isab ini. Kufru shak. In meaning sin kufru shak, nagduwa-ruwa kaw. In pagsambahayang ini, sabab pa makasuruga' kita atawa di', atawa way ra pusin. Duwa-duwa. Malaingkan magsambahayang da man. Unu in pagsakat ini, awn da pahala niya makawara sa adlaw kiyamat atawa wala'. Malaingkan nagdihil da isab kaw jakat. Malaingkan, duwa-ruwa lang. Kapir kaw. Bang sa parkala' sin agama Islam ka magduwa-ruwa kaw, bukun na kaw Muslim. Maya, way ra sa nakakinam sa question sa pakuburan na من ربك, man, biya' ini ka question da miyatay. Ha? Nagduwa-ruwa. Ini na manusiya' magsambahayang, maghaj, bukun Muslim. Bukun siya Muslim. Four, amu tawag kaw kapir, kufrul i'rad. Unu in meaning sin kufrul i'rad? Di' mu iskulan in agama Islam, di' mu ingatun. Kapir kaw. Sa ka-critical na isab ini. Kufrul i'rad, in meaning niya, di' mu ingatun, di' mu dungugun, di' mu pagmuhut-muhutan umingat in agama mu. Unu in meaning sin Islam? Pila in rukun sin Islam? Unu in meaning sin iman? Pila in rukun sin iman? Wala', nagpatuyang kaw, kapir kaw. Kufrul i'rad tawag duun. Unu in dalil? قوله سبحانه وتعالى، والذين كفروا عما أنذروا معرضون. In sipat sin kapir, na tumaykud. Apabila tawagun, "Oh, kari kaw, kari kaw." Hati in agama Islam. Tumaykud. Amu in sipat sin kapir, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ha? Na mabanus. Mabanus sa Bangsamoro. Nagsalima waktu, nagsambahayang, naghaj. Malaingkan lamud sa kapir. Mayta' yadtu? Wayruun sa pikilan niya umingat sa agama. Wala'. Wala'. Di' niya karihilan in agama niya sa maskin 10 minutes. Irungug niya. Kari na aku makada'wa tuwan. Pabiyara isab lecture ku kaniyu. In ilmu' sin Allah, bukun ikaw in maglawag. Simusuuk na kaymu. Mayta' yadtu, in kada isa katu'taniyu awn cellphone niya. Isang pitik lang, unu in kabayaan mu? Bahasa Maguindanao, bahasa Tausug, bahasa Inglis, bahasa Lanang, yaun na katan. Unu pa in da'wa mu? Unu pa in da'wa mu? Tagalog, may babanus. Dihili ka supaya di' kaw makalamud sa kufrul i'rad. Ika number 5, tuwan, amu tawag kitaniyu kapir, kufrun nifaq. Sa kamabanus na isab ini, nagpe-pretend sa malasa sa agama, mabaya' huminang sa agama, malaingkan in pangatayan niya, mas marayaw pa laung niya nabugtang na in manga Muslim yan. Kufrun nifaq in tawag duun. Ha? "Assalamualaikum, tuwan." Pagtaykud, laung niya, marayaw pa miyatay na in tuwan yaun. Ya, yan na. Kaya na in tawag duun kufrun nifaq. Munapik. Kaya, munapik siya. Munapik, makapaguwa' ha Islam. Kaya, in kamunapik, di' makapaguwa' sa Islam, yaun da man kaw masi-masi sa Islam, malaingkan medyo critical in life mu, kutingan. Di' ka pangandulan, talawan, o di' ka makakuwentru sa kuntra sin agama, sa' ina manga munapik yan, di' pa, bukun pa nakaguwa' sa Islam. Yaun na man sa daira sin Islam. Okay, ha? Yan, manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam, in manga matawag kitaniyu a kapir, apabila malamud kitaniyu ha lima kasulag yaun, manga kataw-taymanghuran sa agama Islam. وإن تكفروا, apabila laung sin Allah, di' kamu magkaagad sa daakan ku, di' kamu magkaagad sa nabi ku, propeta ku, Nabi Muhammad. Na no problem laung sin Allah. No problem. No problem. فإن لله ما في السماوات والأرض. Pasal laung sin Allah, baytaan ta kamu sabunnal. Aku in nagkukontrol sa dunya. Aku in nagkukontrol sa pitu lapis sa langit, iban pitu lapis sa lupa', iban sambil ikaw, aku in nagkukontrol. Okay? Duun na isab nakawa', in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' niya kailangan in ibadat natu'. Di', di', di'. Katan-katan magmaasiyat laung sin Nabi Muhammad hadisul qudsi. Sadlupan iban subangan ka magmaasiyat di' magsambahayang. Di' laung sin Allah kakulangan in power ku atawa, amu ini pagtagmilik ku sa maskin maniyu-tiyu. Di'. Di' aku laung sin Allah makabagsak. Katan na isab tau ha dunya ka mag-ibadat, magpabuntul. Di' na isab laung sin Allah kaganapan in power ku. Di'. In meaning niya, di' kitaniyu kailangan sin Allah. Di'. Sibu' da in magkaagad kaw, iban di' kaw magkaagad, na laung sin Allah, di' ta kaw kailangan. Di' ta kaw kailangan. Allahu Akbar. Bukun biya' presidente, kailangan niya in manga tau niya magpabuntul ka supaya siya mapudji. Ha? Malaingkan laung sin Allah, apabila magpabuntul kamu, na kamu da isab in dimayaw. Bukun aku. Pasal laung sin Allah aku steady. Apabila da isab laung sin Allah kasumulang kamu, kari kamu magkaagad ka matugas in utuk niyu. Kamu da isab laung sin Allah in magkangi'. Allahu Akbar. Amuna ini meaning, فإن لله ما في السماوات والأرض. Aku laung sin Allah in tagmilik sa pitu lapis sa langit iban pitu lapis sa lupa' iban katan-katan nakasud kaniya, aku in tagmilik laung sin Allah. In meaning niya, wayruun, di' ka kailangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Di'. Di' magkailangan in Allah katu'taniyu. Kitaniyu in magkailangan. Hangkan amu laung niya, قل هو الله أحد، الله الصمد. In meaning sin Samad, ikaw in nagkailangan sa Allah. Bukun siya in nagkailangan kaymu, di'. Di' kitaniyu kailangan sin Allah. Di', di', di'. Malaingkan kitaniyu in nagkailangan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' yadtu? Kadugangan natu' explanation. Pasal in Allah jukup. Walang kulang. Kumplitong-kumplito. Hangkan di' kaniya kailangan. In ikaw kulang. Malama kaw, habdiyun kaw, makatug kaw, way ilmu' mu. Mataud in kailangan mu. Nagkailangan kaw sa taga ilmu', nagkailangan kaw sa taga power, nagkailangan kaw sa kumplito. Ikaw in nagkailangan laung sin Allah, bukun aku in nagkailangan. Ya. Amuna yan in sikritu sin katan kitaniyu malama. Uri kitaniyu makatug, magsakit kitaniyu. Ha? Uri kitaniyu makakaun, weak, malama kitaniyu. Yan ulung sin Allah katu'taniyu, tuwan. Mayta' yadtu? Apabila in Allah kahinang kitaniyu power, Di' na lumama. Ha? Mayaman katan. Di' na kita na magtawag pa Allah. Di' na, pasal mangandun na kita di'. Ha? Pasal hinang kaw malama. Supaya kaw makatawag sa makusug. Ya Allah. Hiyabdi aku, ya Allah. Wayruun income ku, ya Allah. Dihili aku. Hinduwi aku sa pamalabay maka-income aku. Matawag mu di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, awi di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكان الله عليما حكيما. Malaingkan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, katan-katan bayt gaytabu sa dunya, kaingatan niya. Alim. In magkapir, way pa nakapagkapir, kaingatan na sin Allah. In magbid'ah, way pa nakapagbid'ah, kaingatan na sin Allah. In magbid'ah tau ini. Aliman. Wayruun kaytabu ha babaw sin dunya, ya sa tabiya' na kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kaingatan, alim, وكان الله عليما. In kaawnan sin Allah, katan kaytabu sa dunya kaingatan niya. Wayruun makaligtas. Kaingatan katan sin Allah, in siyu in magkahagad, siyu in sumulang, siyu in magbid'ah, siyu in magyahudi, siyu in magkapir, kaingatan katan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun makaguwa' yan. Hakiman. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, katan-katan parkala' hinang niya sa dunya, awn sikritu niya. Awn hikmat. Unu hikmat? Mayta' in Allah, hati niya biya' tiyugutan niya in awn kapir. Mayta' in Allah tiyugutan niya in awn mangdupang. Mayta' in Allah tiyugutan niya in awn manglaung. Mayta' in Allah, kaya nga tiyugutan niya in awn mangjulaka. Ipakaturun ta katan-katan yaun ha lawm sin power sin Allah. Mayta' tiyugutan niya? Mayta' question? Ay, hakim, hikmah. Unu in hikmah niya, unu in sikritu niya? Supaya in manusiya' kamakita niya di' magsambahayang. In siya magsambahayang. Laung niya, "Alhamdulillah, ya Allah. Kaw mu aku hinang biya' kaniya di' magsambahayang." Amu in hikmah niya. Supaya mapuji mu in Allah sa makapagsukul kaw kaniya. Sa' in ikaw, sibura kamu. Malaingkan di' magsambahayang, ikaw magsambahayang kaw, "Ya Allah, magsukul aku kaymu, ya Allah. Way mu aku hinang amu ini manusiya' di' magsambahayang." Mangdupang. Ikaw di' kaw mangdupang, mabuntul kaw. "Alhamdulillah, ya Allah, kaw way mu aku hinang mangdupang." Allahu Akbar. Makalabay kaw sa manga simbahan na mabanos, hipu'. Pagkita' mu, hikmat sin Allah. Makapagsukul, "Ya Allah, alhamdulillah ka, way mu aku inilamud duun." Allahu Akbar. Amu in laung niya, وكان الله عليما حكيما. Katan-katan kaytabu ha babaw sin dunya, magsulang, magkahagad, julaka, panakaw, bingkuk. Ini laung sin Allah hinang ku awn sikritu. Awn sikritu. Allahu Akbar. Huminang in Allah sa awn patayun niya pa api-api. Unu in hikmah? Supaya makagising in way pa miyatay. Ini sumunud na kitaniyu. Allah. Pila in di' katu'taniyu katumtuman natu' biya' magpicture sa mata, mata natu' naglingkud-lingkud, duun maglingkud. Malaingkan miyatay na. Unu in hikmah, kay ini biyadtu sin Allah. Way kitaniyu piyatay katan. Supaya in amu ini way pa miyatay makapaminta sa matay. Ragu kaw, miyatay na siya. Allah. Amu in laung niya, hikmah. Katan-katan hinangun sin Allah ha babaw sin dunya, awn purpose, awn hikmah sin Allah Subhanahu. وكان الله عليما حكيما. In Allah, katan kaytabu ha babaw sin dunya, ha lawm sin pangirab niya. Ha lawm sin pangirab niya. Allahu Akbar. Malaingkan, di' niya langun, pamaun panakaw. Ha lawm sin pangirab niya, manakaw yaun kada-kada ru. May, kusa may, di' niya langun, ustad. Pasal dihilan in kada isa katu'taniyu freedom. Freedom, siya in magpiyun hinangun niya. Na mikalangun sin Allah. Way na freedom. Way na freedom. Allahu Akbar. Kaya, amu na ini sabab, may tedul di' langun sin Allah. Mayta' di' pa hinangun sin Allah, katan tau piyapi sumud pa masigit. Di' pa kakaya niya. Mayta' yadtu? Huy, in Allah dihilan kitaniyu sa freedom. حي على الصلاة. Laung sin Allah, freedom kamu. Sumud kamu pa masjid, kamu. Di' kamu sumud pa masjid, kamu. Allahu Akbar. Tumtuman niyu kaw manga biya' na mag-question. Mayta' yadtu, panagkahanda' sin Allah in katan manga tau mabuntul. Wayruun putingan. Mayta' yadtu, panagkahanda' sin Allah in katan tau mag-ibadat. Di', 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 di'. Dihilan kitaniyu sin Allah freedom. In freedom yan, in resulta niya surga' iban naraka'. Duun sa freedom. Apabila in freedom mu yan, magamit mu sa kabayaan sin Allah, surga' kaw. Apabila in freedom mu yan, magamit mu sa di' kabayaan sin Allah, naraka' kaw. Yan na di' hukuman na hati niya shortcut niya. Way na oras natu', وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. لا إله. لا. لا.